Andi ka sini wagi ko ko puti ada sa chung na handi kunjo bayang masih 7,000 mari kha handi ha ske ada sa chung kha basang khaza gunarok sangsa sangkha sini wag no se gunarok sangtone ko thampui habui warane hne na hagra di ka ja tana gunna sangei tani o thampui warane hne sing bithirok sogiriwo thampui bithirok na hande ka maja tana bini no gore gunda sangja iko karen bari jak tham anra gundana kai thampui phayu hne karen ko rondi bojok manai ka nangjak binak ba karen ni karen takha se thampui phaya na hande ika bithi bo sogiri bo chung thampui bithi ni ada sai chang chini ko puthi hande ika nang nagi wak nok bok sa phun mani ta kha wag nang phunu ka leha tak tora na ko ha ko puthi gunda rok sangeri wo bithi rok sogeri wo jat borong ton ma ki toni usung thampui bithi sogo gunda sungo na handi ha se sai chang kha sido ika asnang steng nar khnai chang de hambai